El caserío La Pista, ubicado en el Cantón Corralito, Corinto, Morazán, es una comunidad rural que forma parte de la riqueza cultural y geográfica de la región. El legado de La Pista. A orillas del caserío, La Pista, el viento susurra entre los árboles como si guardara los relatos de generaciones pasadas. Hace décadas, este pequeño rincón en Corralito era solo un paso obligado para los viajeros que cruzaban la zona, pero poco a poco se convirtió en un hogar para familias trabajadoras, soñadoras y resilientes. Hoy en día está en constante desarrollo. La mayoría de los habitantes se dedican a la ganadería y la agricultura. También cuenta con una cancha para el equipo llamado La Pista, donde año tras año se realizan torneos. Un lugar mágico de hermosos paisajes. La Pista, Cantón Corralito, Corinto, Morazán, El Salvador.